Natwiifupipikeni tse tugalikaneni. Tate yetu ngu uli megulu, omukombadambanda, omushiti gwegulu nogwevi. Otatu ku pandulile esilohenda lyoye ndyoka livulu nongwaaushe. Otatu ithana ombepo ondjapuki yi tu pite komeho, yo yi kale shigo negameno meenkalamwenyo dhetu. Dhimapo eendjo dhandje adhishe dhoka nda gwana pamadhiladhilo, pakupopya nomiilonga yandje ayihe. Tula mungaye ehalo lyoku ku tseya, udhilila omutima gwandje nondjuulukwe yomuule ndi yambekwe kungweye. Omuwa tula mungaye ehalo lyoku kala omuyuuki. Ehalo ndyoka lyeku yuulukwa shi vulithe sho olutu lwandje lwa pumbwa omboloto nenge omeya. Kwathelandje ndi se ondjala nenota lyoye Jesus Kristus. Oshoka ongweye omboloto yomwenyo gwandje, nomeya gomwenyo gwandje. Ho komayambeko haga zilile. Kwathelandje alushe ndi ku konge, ndeende nangweye, ndi koke mungweye. Omuwa kwathandje ndaagwanenwe nando okoshinima oshishona, kashishi eyadhimo lyoye. Holola oshinge shoye monkalamwenyo yandje. Ondityishi kutya oto vulu okuninga iinima iinene. Omuwa, ondaala eenkondo dhoye dhi holoke monkalamwenyo yandje. Kashishi shaashi ndeshi ilongela, aaye, ihe shaashi ondina ondjuulukwe okukala ndina ombepo ondjapuki. Ondina ondjuulukwe yuuyuni wu tseye uunene woye. Omuwa, ondityishi kutya ngaashi Jacob, ngaye kandina ike nando eenkondo komeho goye. Ongaye kandina nando ongushu yatsha. Okuthikama komeho goye Kalunga omuyuuki nomunashili. Kandina shoka tandi vulu okweeta. Omake gandje oganyata. Oonguwo dhandje odhuudhilila oonyata dhomayono gandje. Ashike shoka ndina eitaalo mungweye. Eitaalo kutya oto yambekendje. Eitaalo kutya owa hala okuyambeka ezimo lyandje. Omo ondiinekela notandi itaala kutya omayambeko gandje omawanawa ageshe ogaza kungweye. Ohaga zi muuyamba woshinge shoye nuuwanawa wuukwatya woye. Ano pendje ombepo yetegameno neidhidhimiko okukondja meitaalo. Sho iinima ayihe monkalamwenyo yandje yili mepuko, sho ndili momathimbo goshikukuta, sho ndili momathimbo gondjahi molwa iinima yuuyuni, kwathandje ndi kondje Omuwa. Ngaye ndi tsikile okukonga oohapu yoye, ngaashi mu Lukas 10:11 okasheno okatingoyi sigo okatimulongo takati, pula nango oto pewa, konga nango oto mono, konkola nango oto egulula. Kehe ngoka ta pula oye ota pewa, kehe ngoka ta kongo oye ta mono, naangoka ta konkola oye ota egululwa. Tate Kalunga, otandi pula, otandi kongo, notandi konkola neifupipiko. Onda tseya ondondo yomuthika gwandje komeho ga Kalunga omuyapuki. Otandi kwiigandjele nehalo lyoye nali gwanithe, nondiitaala shoka oohapu yoye tayiti. Kapuna eho lya mona, kapuna ekutsi lyuuva, kapuna omutima gwa dhiladhila shoka Kalunga ta vulu okulongela mboka emuhole. Omuwa, ehalo lyoye nali gwanithwe monkalamwenyo yandje, pendulandje. Ngweye unyenga onkalamwenyo yandje. Omuwa holoka paife, inyenga momukalo gwuukalunga woye, ndele to lundulula iinima ayihe mbyoka kayishi iiyapuki nda kwatakanithwa nayo. Muku mwa kwatelwa ookuume nookahewa ayehe mboka inaye ku simaneka. Onkalo yandje kehe ndjoka itayi ku simaneke wo nayo yi kuthamo. Noshowo Kalunga shoka tashi kambadhala okukuthapo eshala lyoye monkalamwenyo yandje. Ayihe mbika ondi iyalula onga ekanitho lyowala, ngele otandi iyeleke niilonga yiivule yokutseya Kristus. Kalunga kwathandje ndi thikame noshipangelapundi shoye, shaashi Jesus ota popilendje, nota koshopo eendjo dhandje. Omedhina lya Jesus Kristus asho tandi vulu okuya kungweye. Dhiminandje pongele kandina etegameno. Ondityishi kutya thimbo limwe ohandi talika iinima yopopepi. Kwathandje Omuwa ndi kale nokutsikila. Kwathandje ndi mone kutya oho longo, nandi galikane ndaana ezimbuko. Ndi kondjithe sigo esiku taliya. Tangi tate sho wuuva omagalikano gandje. Amen. Omuwa, otandi ku pandula sho wakala pamwe nangaye alushe. Ongweye Omuwa Kalunga kandje, nowakala alushe wuli metegameno wa tegelela ndi yamukule kekonkolo lyoye. Andi ku pandula Omuwa sho wakala pamwe nangaye onkalamwenyo yandje ayihe. Owakala alushe nangaye, nomesilu lyomilomo owe enda pamwe nangaye. Ethimbo ndyoka ndali ndishi omwenyo gwandje ogwa kana, owatsu omukumo. Aakorinto 2:4, okasheno okatihatatu sigo okatingoyi, okwa tiwa, otse twakala tuna uudhigu owundji ihe inatu hatwapo. Omathimbo gamwe otwa kala momalimbililo ihe inatu tewa omukumo.
Otwa kala tuna aatondi oyendji ihe Kalunga inetu ekelahi. Pomathimbo gamwe otwa hepekwa unene ihe inatu hanagulwa po. Shika osho ondjokonona yandje Omuwa, opo ndaa shanagulwe po kiifundja. Owa kwathelandje lela opo omadhiladhilo gandje inaaga ukithwa kuuwinayi. Omuwa, ongoye wa kala pamwe nangame pethimbo lyuudhigu wandje. Andi ku pandula Omuwa, onga andi ku pandula shaashi ino ekelahi ndje. Omuwa otandi ku pandula shaashi alushe owa kala pamwe nangame. Owa kala pamwe nangame nethimbo ndiyaka ndali ndi kushi. Owa gamenandje kiinima oyindji monkalamwenyo yandje. Tate, owa kala wu holendje nonando onda kala ndili moondjo, nonando ondali nda kana, ohole yoye inayi za po pungame. Molwaashika aluhe otandi ku pandula notandi ku hambelele. Shi wa kala egameno lyandje nomupopili gwandje sho aatondi yandje taya kambadhala okushanagulandje po. Tangi shi wa kala nangame alushe omukwaniilwa Jesus. Ongoye wa kala egameno lyandje nechiholameno lyandje. Ngaashi hapo yo yati mu Jeremia 29:13 kutya otamu kongondje none otamu monondje ngele otamu kongondje nomutima aguhe. Omuwa, shika olyo ehalo lyomutima gwandje, okukukonga nokukuuva nokulundululwa kokukala koye komonkalamwenyo yandje. Omuwa gopombanda, ongoye ho kala momatango gaantu yoye. Ano otatu ku hambelele notatu ku ithana wuye wu kale moonkalamwenyo dhetu. Udhilile oonkalamwenyo dhetu noshindje shoye Omuwa. Udhilile omitima dhetu nohole yoye. Ondina ondjuulukwe yoye wuye wu kale monkalamwenyo yandje. Egalikano ndika nali tsimagale lyuuka koshipangelo puundi sha tate megulu. Lyo likushiye wuye wu kale monkalamwenyo yandje. Omuwa tate, ondinekela momauvaneko goye. Euvaneko ndyoka wa ninga mu Jesaja 65:24, ndyoka tali ti, omanga inaayi ithana, ongao tandi ya yamukula. Omanga inaya popya, ongao tandi uvuko. Omuwa otwiitaala notwiikwatelela keuvaneko ndika, oshoka otushitshi kutya ongoye Kalunga ho uvuko na ongoye Kalunga ho yamukula omaindilo getu. Omuwa kwathandje nduuveko kutya ondjila yoye hayo ondjila yandje. Ethimbo lyoye olyuukalunga. Ethimbo lyoye olili mondjila. Ano Omuwa ondiitayela kutya pethimbo lyoye lyoopala oto yamukula omaindilo gokomutima gwandje. Ondiitayela kutya ongoye oto holoka na owuna okuningilandje ondjila pethimbo lyoopala. Ondiitayela kutya owuna nandje nale eyamukulo. Eyamukulo lya tegelelandje wuli pendje pethimbo lyoopala. Eyamukulo ndyoka tali yamukula omalimbililo ageshe ngoka ndina. Ano tandi ku hambelele noku ku simaneka Omuwa. Momapisaalo 28:7 Omuwa oye omukumo gwandje nomugameni gwandje. Nomutima gwandje ogwiinekela muye notandi kwathwa. Omutima gwandje otagu ligola ndele nokuli otandi mwiimbile. Shaashi omutima gwandje ogwiinekela mungoye omukwaniilwa Jesus Kristus. Ndekwiinekela nomukumo itagu tenguka nando okashona. Omungoye handa adha ekwatho negameno. Omungoye handa adha evululuko nombili. Ano Omuwa, otandi galikana kutya uva omagalikano getu. Ila Jesus Kristus wu kale mokati ketu. Ila omukulili gwetu. Otandi yambeke edhina lyoye eyapuki notandi ku pandula sho wuuvu egalikano ndika. Omedhina lya Jesus Kristus tandi galikana. Amen. Omuwa, ongoye wa gwana okutangwa nokuhambelelwa nokusimanekwa. Omuwa, ondina ondjuulukwe wu kale monkalamwenyo yandje. Otandi ku kongo wu holoke monkalamwenyo yandje. Otandi galikana kutya ombepo ndjapuki nayi tu longe tu kale aanandunge mokugalikana. Ohapu yoye mu Mateus 26:41 oyetu lombwele tayi ti, tonateni ne mugalikane mwaapwile momamakelo. Ompepo oya hala ihe onyama onkundi. Tu longe okugalikana ombepo ndjapuki opo twaagwile momamakelo. Nonando onyama yetu onkundi, otandi galikana wu tu tse omukumo.
tupe oonkondo tuvule okulwa tse tugalikane. Otandi galikana wu teme ondilo meni lyomutima gwandje. Tema ondilo mombepo yandje opo ndi tsikile nondi kondje nokukala nokugalikana. Sho ndili tandi kongo okukala kwa Kalunga monkalamwenyo yandje. Okukala pungweye okuudhilila enyanyu nombili. Nolulyo lwoye olwo uuwanawa wetu okukalamwenyo kwetu akuhe. Omuwa ondina ondjuulukwe lyeudhililo lyenyanyu mungweye. Shika olyo ehalo lyandje Omuwa, okukutseya, okutseya enyanyu lyoye nokukala kolulyo lwoye oluyapuki. Ndele kayishi iinima yopokathimbo yuuyuni mbuka. Onduuviteko kutya okutsuwa omukumo onga omukriste muuyuni mbuka onda pumbwa okukala mungweye. Onda pumbwa okulesha omitshangwa dhoye. Onda pumbwa okukala tandi ku galikana. Otandi ku ithana mukulili gwandje wu pendje omukumo. Wu kale mungame ndi vule okulonga ayihe mbika. Omuwa otandi indile kutya ekalo lyoye meni lyomutima gwandje nali kale uumbangi kombanda monkalamwenyo yandje nokukeshe shoka tandi shi ningi. Opo mboka inaayi itaala yeku tseye. Yeku tseye okupitila muukwatya wandje mboka tawu ku holola. Yeku tseye okupitila menyanyu nombili ndjoka yili monkalamwenyo yandje. Ndele ayihe mbika oyili omedhina lyoye. Otandi ku kongo Omuwa shaashi mungweye omuna egameno. Momapisalomi 31:20 okwa tiwa oho ya holeke megameno lyokukalapo koye. Ya gamenwe koompangela dhaakolokoshi. Oto ya edhilile mondunda ya patekeka. Ya kale kokule nomasheko gaatondi yawo. Gamenandje koompangela dha ningwa ompinge nangame. Gamenandje kiiti ayihe mbyoka ya popilwandje muuwinayi. Omuna oonkondo mokukalapo koye Omuwa Kalunga kandje. Nonda hala oonkondo dhoka dhi kale dhili monkalamwenyo yandje. Ano egalikano lyandje nena Omuwa olyo holekandje megameno lyolukalwa lwoye. Otandi galikana kutya otandi kala mepopilo lyoye. Moka kamuna uuwinayi tawu taalelendje. Ashike onga onda gamenwa okuku galikana omutenya nuusiku. Otandi ku galikana wu tule mungame omutima gwa yela. Ngoye wu tshitulule mungame ombepo ya kola. Omuwa otandi ku pandula molwa oonkondo dhombinzi ndjoka tayi yogo eendjo dhandje. Ano ombinzi ya Jesus Kristus. Otandi ku pandula molwa ombepo yoye ondjapuki onda vulu okuya molukalwa lwa Kristus. Ongweye omuyuuki nowa gwana okuhambelelwa. Otandi ku pandula shaashi okupitila mombinzi ya Jesus Kristus ngoka eli oye omuhupithi gwandje otandi vulu okuthikama koshipangelapundi shoye ndaana uumbanda washa. Otandi ku pandula shaashi mu Jesus Kristus kamuna okutindwa kwaantu. Otandi yambeke edhina lyoye eyapuki Omuwa. Otandi pandula wo shaashi okupitila mombepo ondjapuki owa ningi eholokopo lyoye lili epu okumonikwa ku kehe ngoka teli kongo nomutima gwe agushe. Edhina lyoye nali yeluthwepo lyo li tumbalekwe. Medhina lya Jesus Kristus tandi galikana. Amen.